Nyob zoo cov npawg, nyob zoo cov phooj ywg txhua txhua tus na. Hnub no yog hnub vas xuv no, ces tuaj txog ntawm lub qhov chaw lawv yuav ua hmoov ua si rau pem no. Rau ntawm no ces tam sim no kuv nyob, ces nyob pem no, qhov rooj nkag yog pem no na, ntawm tus txiv ntxawm mus no pem, pub pem no lawm ces peb chaw nres tsheb ces yog tom no thiab nram no ces peb twb tsis muaj chaw tom no, lawv twb nres puv nkaus, kuv los tom no, kuv los tom no los ces twb puv nkaus, cia li nres no xwb. Ces sab nram no xwb. Ces kuv mus tsom ib qho ntawm no kuv mam los tuaj pem no. Sab tom no ces yog qhov chaw yuav, tag kis yuav tuaj, lawv yuav muag mov noj xwb. Ces yog ib qho ntawm no, ces kuv tuaj txog ntawm no hmo no tsaus ntuj lawm, tuaj thaij me ntsis. Ntawm no yog li cas no ces tag kis yog qhov lawv yuav nkag mus no, cov ua hauj lwm yuav nkag no mus rau hauv. Ces ntawm no lub qhov rooj no, ces hauv no yog qhov chaw uas cov tsev dawb no, lub tsev dawb no yog cov tswv cuab lawv yuav muag khoom noj, yuav ua zaub mov noj na tag kis na. Ces qhov no mas yog lawv ua hauj lwm os, qhov no ne, pem qhov rooj no yog qhov chaw ua hauj lwm. Peb no mas yog sab pem no lawm na, ces peb los yuav tsum mus tom no lawm. Ces kuv lam thaij me ntsis, ua li kuv hais, qhov rooj nkag tuaj ntawm no. Ntawm no yog nyob ntawm Nim os, lub zos hauv Nim, lub chaw no yog ua Parc Expo, Parc Expo nyob ntawm Nim. Hais tias lub no loj kawg thiab no ces tag kis ces kuv saib cov phooj ywg yuav nres tsheb ntawm no, nres no puv nkaus pem no, sab tim no puag tim no, tsis hauv no, hauv no nyom xwb, cov puag sab tim no leej no. Ces nres sab tom no thiab, tab sis mas nyob sab nrad lawm, nyob sab nrad lawm ces tsis pom lawm. Ces qhov no ces kuv los mus rau pem qhov chaw lawv yuav nkag mus rau hauv, cov tuaj mus na, cov tuaj mus ua si ces yog pem no lawm. Ces tus txiv ntxawm mus pem lawm ces kuv tseem rov qab mus thiab. Ces tag kis ces cov neeg yuav taug kev li no, taug kev, yog lawv nres tom no no ces lawv los kev los ntawm no. Tag kis nej cov tuaj ntxov no ces nres tom no xwb no kuv xav na, nres tom no mam li taug kev taug ko taw no los ze dua. Ho kuv tsis paub los txog no seb puas pom sab tom no. Ces qhov chaw yog no, lub parc, lub no na, parc des expositions no ces qhov rooj nkag no. Ces qhov tom no yog qhov no lawv tsis pub mus lawm. Ces sab tim no, qhov puag tim, qhov puag sab tim no, puag sab nraum no muaj qhov chaw nres tsheb tab sis mas ntshe tsawg tsawg xwb. Ces qhov no yog qhov chaw nkag los mus ces kuv thaij me ntsis. Hmo no ces tuaj txog lawm ces hmo no mas tsis tau qheb os, no yog peb cov, peb maj maj ces peb tuaj ua ntej xwb, tag kis mas lawv mam tuaj na. Tag kis mam li muaj chaw ua si tej ntawd lawv mam tuaj tag kis. Ces hmo no ces yog peb cov maj maj ces peb tuaj xwb. Ces kuv thaij, kuv los txog no ces kuv thaij lub qhov rooj no tag kis ces thawj xyoo lawm los no, thawj xyoo lawm los no ces qhov no yog qhov chaw nkag rau hauv na. Ces twb pom qhov no, bonne année, nyob zoo xyoo tshiab. No yog Hmoob qab teb na, Hmoob du Sud na, cov yog Nim. Ces qhov chaw lub rooj, qhov chaw no yog tag kis yog, tej zaum yog lawv nyob no muag pib no. Ces peb nkag mus rau hauv, ces los mus rau hauv, ho tsis tau muaj tib neeg thiab, lawv muaj peb tug thiab mas. Lawv cov ua hauj lwm lawv twb tuaj pib ua hauj lwm lawm tab sis mas tsis tau muaj neeg tuaj thiab, peb maj maj ces peb tuaj ntej xwb. Lub kaw tag lawm. Tiag tiag puas tab peb twb nkag los tab sis mas lawv tsis pub mus no ces peb mus sab tod. Ces peb mus sab tom no. Lawv muaj kaw ces peb mus sab tom no. Puas tab peb nkag ntawm no tab sis mas lawv ho tsis pub, tab nkag ntawm no tab sis lawv ho tsis pub ces peb mus sab tom no. Lawv kaw no ces peb mus sab tom no. Tsuav cas los qib zog me ntsis tab sis mas mam mus. Kuv tsis paub tias cas lawv ho peb, yog peb nyob deb luag tom no thiab lauj. Ces nej saib. Nkag los rau tiag tiag mas peb tsis yog, qhov chaw nkag tsis yog no tab sis hmo no lawv tej zaum lawv kom peb nkag no tab sis mas tsis yog li no ne. Peb nres puab sab nraud lawm. Ces tag kis lawv tso nkauj nraum zoov rau cov hluas no tim no, ces tso nkauj tim hauv no. Kuv tsis tau, kuv tseem thaij no. Peb tseem tuaj coob coob los no ces tej zaum peb yuav mus rub rooj tom no na. Tus nas nyob tom no. Ces peb rub rooj cov no tuaj yog peb tuaj ua ntej tuaj rub rooj xwb. Ces qhov chaw nkag yog qhov no nyob hauv, ces mus saib ib lwm. Ces qhov no yog qhov chaw lawv tab tom rub rooj no. Peb mam rub rooj no. Ces qhov no yog mus rau hauv. Là c'est l'entrée. Nyob zoo os. Xaus ib lwm, thaij dua ib lwm rau saib. Tsis yog. Ces qhov no ces qhov rooj nkag los yog tim no na, ces kuv los ib lwm qhov no ces tsis muaj teeb meem tab sis mas thaij rau nej saib na, ces zoo li cas rau tag kis. Ces hmo no yog hnub rov qab yog hnub vas xuv, ces tag kis yog tuaj ua si ces tuaj nram no, nram qhov rooj nrad nkag los yog nram no, nram no, qhov rooj nkag nram no, qhov rooj yog nram no ces pem lub tsheb dawb dawb pem no lawv tab tom kho lawv cov khoom tso nkauj pem no. Ces no pem no yog sab hnub tuaj. Ces tom no peb nyob nraum zoov peb yuav rub rooj yog cov no, yog peb cov saib nyob nraum zoov nram no mas yog qhov chaw lawv yuav pub qhib tawm no nraum zoov lawv tso nkauj rau cov hluas thiab os. Ces no yog rau sab hnub poob lub suab, sab xis, sab laug yog tom no, tom no tsis, lawv tsis qhib xwb tom no. Qhov chaw mos mos no yog tim no, chaw mos mos no tim no tsis npua dej nyob tim no. Ces tsom ib qho no pem no, sab laug, sab xis, qhov lawv tso nkauj. Ces qhov no yog qhov yuav tawm mus sab nraum zoov. Ces no sab nrad, sab laug, sab nrad, sab xis. Ces nram no yog qhov chaw lawv nkag los no. Ces thaij me ntsis li no. Ok, ces thaij me ntsis li no xwb ces kuv yuav rov qab mus nraum zoov no thiab lauj, rov qab mus nraum zoov no ces tag kis peb mam li sib dua tag kis na. Hmo no ces tej zaum kuv thaij me ntsis no xwb. Ces tag kis saib khoom no mam rov qab thaij dua. Ces li ntawd na.